Ĩsu kĩta Lizzy ũmalũka yu ndanzinĩ, no akũne kĩndũ kĩima. Na nĩ mũkũni mũseo mũno wa ngitaa. By the way, kameni ke live, na nĩkokie. Kwoou ĩndĩ no ũseo tũkethaitha nĩ mamanya ĩũlũ wa mbandi yake, tũmanye maũndũ maingĩ ĩũlũ wa kĩla wendeesye ĩlembetanĩ ya wathi wa Ũkamba. Ĩw'ata mũna. Nĩsĩ vyũ, bro. Wĩ fiti? Nĩ sawa. Nĩ kĩĩ kyaũkwete? Kĩĩ nĩ kĩngũasa. Ĩw'ata mwĩtha. Kakiko nĩ ndia. Ĩw'ata mwĩtha wa ng'ombe. Kiko nĩ ndia kĩ. Ĩndĩ ĩkĩta hotewa kana umasya va? Ona watewa. Ũndũ wĩkaa. Ai, watewa yu. Watewa. Wangeja nakyo nĩkĩ? Ndwĩseũvĩsya. Wangeja nakyo nĩkĩ naku na wĩsotuma nambĩa ũlika. Yaani nũndũ kyo ndwĩseũvĩsya, watewa. Wĩ mũndũ takwa. Lazima watee mĩao. Waisha mbona naje ina gospel? Waza gospel ndiaina nye. Ndiaina gospel actually. Yaĩ platform. Okay. Eka twambĩĩe masyĩtwa maku, twambĩĩe kwatangana. Lakini kĩndũ kĩĩ nĩnakyenda. Kĩndũ manda kyakwa yu. Kĩno ona nĩkwete. Na ndũka nĩkũua mbea. Na ile ikata. Ninye ngũkwĩka. Weta kwa nĩkata. Ninye ngũkwĩka. Ata yu. Ou wenda. No sa kalũvũ nĩtende kana? Kalũvũ nĩngũlovota nye. Nĩngũlovota. Actually nanengiwe nzele. So nĩ mũndũ mwĩtĩkĩlye kĩthĩonĩ. Kũnywa. Na kĩthĩo pia. Ĩ nengĩ. Wĩ mũtumĩa kwaku we? Nĩ mũtumĩa o itwĩ. Ye? Wonengiwe nzele? Nĩ ũkũnenea moseo kapita. Ano nena mwani. Na nengĩ ndũnenge mwana. Ayaka. Oh, rima kataka kawa boss. Na ũnena kĩndũ kene. Aye. Kuti nena na ithyomo kau. Oh. Tinena na ithyomo kau. Lakini no tunene na kĩwe. Ĩĩ. Ũkasila Ngai athime mwana ũsu mũno. Ene, ona kĩwe mbala. Mwana ũsu e kĩthito. Mwana ũsu nĩwendee nesa. Na Ngai nenda ũmwathime. Lakini ũsu nĩ atovoya. Oh, kwani nĩ mo. Tuwe kĩndũ kĩtwa kĩthĩo. Ve kũnena na kĩthyomo. Ĩĩ, na ve kũvoya. Ũkũka nena na kĩthyomo ũyu. Kĩthyomo ndithaa nĩ sawa vyũ. Aiye, ndithaa nĩ sawa. Na kwani sio na kĩthyomo. Kamba boss. Yes. Ĩndĩ kyawa mana wenda ũndelemya. Kwitũ tinye ndia tinye mũĩ. Eh? Ndwĩsĩ? Kwĩnĩ nye? Nye ndia no nye mũĩ. Acha ngena ninye nĩkwetwe. Kũu twĩkase? Twĩkase. Kũu nditetheesya, ndikasa mũno vyũ maũndũnĩ ma wathi wa kucha u. Ona waĩtomboea pia. Ĩĩ, nĩsĩ nakwa nĩthaa nĩ mũkomau. Ĩĩ, nĩsĩ. Nĩsĩ. Nĩnavoyie timu yakwa yoka ĩmwe. Timu yakwa nĩtongoetye. Ai, hapana. Kũvoyea timu. No tũmũkũna ithi the next two matches. Tũmwosa vau. Wa Chelsea? O Man U. Nguma na nguma. Nguma na vivaranosya. Ĩndĩ nenge saa ingĩ. Amwe manyu ba maingĩvĩte. Ai, maingĩvĩte. Maingĩ vyũ. Na ĩndĩ, anyway, titi nĩ na kĩlunguni kabisa. Karibu sana na kĩlunguni. Asante sana. Tulike yu in a serious business now. Yes. Tusonge imwe wĩsĩ kwĩthĩa ĩndĩ maũndũ maseũva. Na kĩndũ kya mbee nashukuru mũno, kĩndũ kya mbee nĩ wĩsĩ keep time. Yes. Na kya kelĩ nĩ wĩsĩ kwĩkasa. Wĩkasĩte mũno vyũ wathi. Asante sana. Kwanza o mũno. Mũno vyũ. Kwanza o mũno. Nĩw'o. Na bidii. Nĩw'o kĩla kĩndũ kyonthe. Nĩw'o. Nũndũ kĩndũ kya mbee, vala ngũlikana ndĩ TV nĩla ĩngĩ nakũnjie. Ndwaĩ vau. Ndwaĩ vau kĩ wathi. Ene. Ndwaĩ vau kĩ ona mwĩĩ. Ndwaĩ vau kũvĩta mũndũ yu. Ene. Waĩ nĩ ndwambĩĩa maũndũ. Ene. Na toka, twona wekasa mũno vyũ. Thina, twasya within mwaka ũmwe, nĩwekasie mũno vyũ. Nĩw'o, nĩw'o. Na nĩ bado nĩngwĩkasia mbee wa vau. Na mũno. Ati ambĩe masyĩtwa ĩtawa ata? Okay, andũ ma Makueni, Masakũ na Kitui. Kwa masyĩtwa nĩtawa Charles Ndeto kuma Kĩambanĩ. Makueni County, Kathũmba vandũ vetawa Kathonzweni. Charles Ndeto? Charles Ndeto. Kuma va? Kathonzweni. Kathonzweni va? Kathonzweni ya Makueni, wapita wote. Pa? Vandũ vetawa Kĩambanĩ. Kĩambanĩ va? Kwa Zingili wa Mwĩta. Kwa Zingili wa Mwĩta va? Ũũ mũsũkũ wa Zingili. Kwa Embo. Wĩsĩ Matinga? Nipende mũno. Maitĩ maiva Kathonzweni? Ĩĩ. Nĩwĩsĩ, vaka wĩsĩ? Piũ. Piũ. Ũkavingwa nĩ vau. Ndata iko? Ndembete kũndũ kwonthe mũno. Nũkwĩsĩ? Na ma ex maku aingĩ. Asante. Pawetai. Mama wako. Mbaya sana. Pa kwa Zenita, peta kwa Zenita. Pa Chemole. Ti Chemole. Kangondi. Pa kilabu kĩ Kangondi, yes. Na Kitonyoni. Ai. Nĩkĩ na kũu kwitũ? Kũu kw'onthe nũkwĩsĩ vyũ? Kũu kw'onthe nĩkwĩsĩ. No Kĩtĩse kyaũ? Kĩtĩse, Kĩtĩse, Matheanĩ, nĩsĩ Kĩtandia. Na wĩsĩ yu nesa ĩthĩa nĩ wa kwitũ nũndũ ĩ. Yu, my mom mwĩta Kĩthuke. Kĩthuke va? Kĩthuke tu. Basi. Kwa Mũtengea. Wĩsĩ Mũtengea mũndũ mwe? Mũno vyũ. Mwana watuĩka mbiti. Ve mũndũ ũtesĩla kw'oko kwa aka. Ĩĩ. Amina kwĩsĩla kw'oko kwa aka atw'ĩkaa mbiti. Eh? Ĩĩ. Na ĩkũma. Wa vu before kĩthuke. Amina kwĩsĩla kw'oko kwa aka yu. No juzi. Nĩmenda kwa mwanani. Ĩ, kwa mwanani. Ai. Ĩndĩ mwana mana wĩ wa kwitũ we. Nemenda nĩ wa kwenyu ata nengi. Lakini nakwesa nakwa nĩ wa kĩla vandũ andũ mambĩa nĩ wa Kitui. Andũ mambĩa bado wa Masaku. Lakini kweli Makueni. Ai, ndi wa Makueni. Kweli nĩ nenda ũndũ nene va mũtongo. Anyway, yeah, karibu na ĩndĩ nĩthamana kana kwitũ, kana kwenyu nĩ ngalĩko sya Kathonzweni. Ĩĩ. Na Kathonzweni kwĩ mbandi mbingĩ kweli? Kathonzweni kwĩ mbandi mbingĩ, na actually, o yu tũnena yu. Ĩĩ. Makueni Kathonzweni yo tongoetye. Mbende artist ma aka na aũme. Nĩmo matongoetye ma Kathonzweni. Angĩ maiwete nengĩ nĩ va. Kwani, we kana ndii nĩ wa Kathonzweni? Ai, nyie na kana ndii mwĩĩtu wakwa. Ĩĩ, by the way, kwa noleza, how do you know kana ndii? Kana ndii nĩ mwĩĩtu wakwa. Ata? Ninyie nĩ mũsete, ninyie mũsete kĩwathi. Mwezi wa mbee mũtumĩa. Na apart, kya kĩwathi. Okay, wathi. Na apart from that, nesoka India, kumbe nĩ wa mũsyĩ nthĩnĩ. Kathonzweni Sisters. Actually, nĩ wa mũsyĩ nthĩnĩ. Aitwa Peter. Ende chake lona. Na wewe na nagu. Mbaya sana, mbaya sana. Tamisa mateso Ilovi. Nĩ mwini, nĩ wa. Ayo, tini mwini lakini ndo thaa, tu in touch. I mean, nĩ wa mũhundise. Nĩ ithe wake wa wathi, kana ndi from the start, from the nthĩ. Mateso Ilovi. Mbona wĩ mwai? Shukrani mashabiki. Na ndo kosana na my brother Kelonda. Ĩĩ. Yeah. Mbona wĩ mwai? Nengi na nengi na mwana kwa kitu nyengi ni nyemwe. Hey. Na ninyi nĩ kwetwe. Na ngona hit. No bala. Kwa kitingi. Weza na kwa kitingi. No kama mama mama ziagu neza. Yeah, yeah, yeah. Neza kitingi. Kusema ukweli mwana wewe winete. Mbaya sana. Ayue. Nĩkatambĩĩe. Baby, na wekula na ũkũlya. Mbona ajiwi na gospel? Ĩla try kwina gospel, but isi yaĩ platform, mashabiki. Aingĩ nĩmanda mazum, by the way, yaĩ platform nanengetwe nĩ Masekete, of which yaĩ collabo ya mana. I paid him. Anenga collabo. Kũla kwata isi. Oh, waini Masekete we? Nĩ Masekete. Na nonda nĩ mĩsa kwĩkata. Nĩnĩteleke nĩ kũsambwa mĩtaanĩ. Nĩnonenesa. Ĩĩ. Pana nzuri waku. Wathi ũsu nĩ wakwa. TikTok. Oyu na 100K views YouTube. TikTok wĩna more than 100 posts. Atunienge, ambao tunienge, ambao tunienge. Ve andũ matenara. Ambia, ambia, ano beba. Isi chorus yambeasya. Nona vye nĩsa kwĩkata. Nĩnĩteleke nĩ kũsambwa mĩtaanĩ. Nĩnonenesa. Londa, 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 londa. Londa, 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 londa. Londa, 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 londa. Londa, londa, londa. Yeah. Tigo. Wenda ũsondi wa mwana ũngĩ mwana wa. Vesa alike kwa lakini actually. Ĩyo ndo ve wathi wa mwana ũngĩ. Ĩĩ, mwana ũngĩ nda ũsondi ndũkamwete. Nĩwĩsĩ, nĩwĩsĩ kwa. Ĩĩ, ĩĩ. Business yoko ngudu ĩtina. Ndio kuna almost wako ina syuma ile. Wazio wangu ni simu atwa solve kila kindu. Wasolve ata, nĩwĩsĩ solve maũndũ. Ĩĩ. Nakwa nĩngĩ nĩ mũtumĩa. Ĩĩ. Mwaminie nesa biũ. Twaminie nesa by the way, ona yu atukie mũnyanya wa. Anya ngũrũ. Ĩĩ. Atukie shabiki. Anyway, katika mkongela kine muna hapa. Ĩĩ. Anyway, so, waja kule wina Masekete. Akunina Masekete. Masekete ni ya yu, sanza iba. Masekete ni ye. Wendwa wethĩa wĩ mũmũ. Endwa, mona ngilĩtye, ekana inakwa. Inye nĩndĩkĩlile kũatĩĩa Yesũ. Ona mona ngĩthĩna ekana inakwa. Kwa Yesũ kwĩthĩawa kwĩra. Maina, maina amwe maanisha. Mũndũ ende wĩna. Actually, no, no, ndo mwana twamaanisha, no, nesa, actually, nesa ũkĩla. Wenda wĩna ngosi. Lakini mama, na kani ũtukũ ũsu nĩ wateta, nĩ wakwa. Nĩkĩ kwani, nũndũ Yesũ kwani nũũ wa andũ? Wĩsĩ ve Kĩkamba. Wĩlea Yesũ nĩkĩ? Ve Kĩkamba. Ĩ, ve Kĩkamba na kyaĩte kwatĩĩwa. Wĩlea Yesũ mwa nĩkĩ? Lea ĩndĩ ũka. Yesũ, actually, Yesũ ti aĩ ngũmũlea, nĩ mũtangĩĩi wa ngoo yakwa, lakini nyamũtangĩĩe. Waina kanisa? I tried na ĩkanisanĩ, navoya ũtangĩĩo. Kanisa yĩva? Kanisa wa, ĩ wa. Wethe weva kanisa yĩva we, wethe weva? Nyie newe Catholic. Wa Catholic, eh? Ĩĩ, na noka natwaĩa ici nũndũ wa ngitaa. Ngitaa ya mbee ya mwaki nakwatie ici. Wethe we. Vandũ vetawa Kĩambanĩ kwitũ. Wamea mwĩkĩta wona. Ĩĩ, na mũthenya wa mbee na ndesũkũna ngitaa na mbee nakũna worship chorus. Tolonda, tololo, tolonda, tololo. Ni wewe, ni wewe Bwana. Tolonda, tololo, tolonda, la. Tolonda, tololo, tolonda, tololo, tolonda, tololo, tolonda. Ni ngitaa. Weke, wone ngitaa ici. Tũsomethye. Na India. Mũthenya wa mbee, by the way. Kũu we Ndakwata ngitaa ya mwaki. AIC Kiambani. Oh, isu ya mbee wakũnaa ya nini ya? Mbee nakũnaa ngitaa sya mĩtĩ, sya ũseũvya, sya mĩkeve. O ndii sya iatũ. Avu kwenyu ve inengo, nũndũ ve jamaa wĩtwa Kĩthukĩ. Kĩthukĩ nĩwe wandie studio mũthenya wa mbee. Ave jamaa ũngĩ wĩtwa Mwathani. Ĩndĩ Mwathani. Mwathani nĩwe wangũnie rhythm mũthenya wa mbathi syakwa sya mbee. Ona ndee no kũna. Ũ Mwathani. And thank me later. Nĩ ngitaa ya rhythm. Ai, ai. Ala nĩ ngitaa ya rhythm. Na nĩenda ũkwashua nesa nũndũ wathi wa kũla next nĩ reggae ya live. Mwathani nĩwe wangũnia rhythm. Reggae? Ĩ reggae ya live, ya ngitaa syonthe. Kĩndũ kĩtaakũnwa mũndũ ũngĩ. Nũkĩte nĩ unique. Ĩndĩ naku ĩndĩ. Kwoou kĩndũ kya menda Kativui, no kya menda. Nũkĩte nĩ mũndũ unique. Ũndũ Christ, ũndũ Christ ĩkwĩsa unique name. By the way, you Chao Christ Band. Kwamba ĩsa band yaku? Band yakwa ĩtawa Chao, yambĩĩsye Chao Boys Band. No kana kuna collab na Masekete yetwa Chao Christ Band. Christ. But Christ amĩkĩte vu as a unique name. Yeah. Nja isa ina gospel sio nomwe. Eke sio ya Masekete. Ona ndia gospel nenge wa sound iwe na ngitaa syonthe. Kwani? Waku nĩ crusade wa mũlongo no mabanga bana. Ũsu ti wa kanisa. Nĩ mũleo. Na hizo kama acha nipenda, naenda kanisani. Pe kama azunga, makona wanite. Pe wathi ũngĩ ũketwa ini mokamba, wĩthana break vandũ. Ĩĩ. Wamina wa break, drr. Ĩĩ, na ĩndĩ ũkĩla. Aya makona wanite, mwana makasya, "Hapana. Isu ti gospel, mwana ũcio ũke ndanzini." Ai. Yeah, na nĩ live, nĩ crusade live. Saizi no wetwa tabanya. Ndiatabanĩsya na kũna ngitaa, na nĩwĩsĩ ndakĩta wa vĩndũ mbathi sya nini sya Nĩlĩo. Ũkethĩa mũkona. Nengĩ nakwĩa kune, wathi ũsu watumia tele, wathi ũsu wa Masekete, wakona Masekete, watumia nĩtwa kama kanisa, nĩtwa makanisa elĩ. Ĩmwe ĩ Mũlolongo, phase 3, na yĩngĩ Kathangaita. Apostle etawa tũmũtambo ũku. Apostle wa Kathangaita etawa Mũsembi. But wa phase 3 ndiso nĩwetawa Wolile. Kana Lion. Acio maĩ mambe kũmbĩta. Aya, Lion ndimwĩsĩ. Nĩmwĩsĩ lakini ndambĩta. Abeto nthĩ nĩ crusade vandũ andamboa. Wathi ũsu ũkũ waendie mũno. Ĩndĩ kwani, ayuĩ, ketha no wonywa kĩndũ, nĩsĩ mũndũ asasya nzĩa ĩno yĩilyĩ. Ketha no wonywa nzĩa ya kala ta yasoba, wale. Lakini nĩ waleilwe. Alafu nakwa na inakaniwe, ku na ngakwĩingĩsya. Na ĩndĩ walika mbandini. Ũkwĩ ĩvinda yu, I'm sorry to say this. Ĩvinda yu mokaa me aiyo. Makaa me juu, yani, in short. Mao. Athiani makwa. Ayi. Athiani. Oh, athiani. Mokaa me ta juu. Wesa, ndiũkwatya kĩla kĩendee nĩ kyaũ. Ĩndĩ kwa wa ĩla neetĩkĩlile. Ĩni nĩmanyaa kĩla kĩthaa kĩendee. Kweli? Ĩĩ. Kwani watu wakũkĩta ũtungĩwa? Nĩmo? Timo matungaa. Makĩtaa kwete mistari. Live. Ngatunga no inye. Na ika maimũ nĩ matene ĩ. Nĩ sasa. Kwanza ivu ĩtina iyo kangũtavye. Mbathi inoka, ivu ĩtina mbathi inoka iola. Lakini nĩmamilikana kĩndũ vaa ndiye morekodi na simũ. Na ĩto kĩlikana ona the next 2 weeks. Ai. Kana ngilungi wochoka onokela. Ĩndĩ kya ona ndarekodire na simũ. Nenge na twĩkaa uwe. Wathi woka rekodi na simũ kana ũikole. O iyu. Wamina voti lazima ngarekodi. Ĩĩ. Ĩla ngwĩsa ndiye no wandĩka. Ona ndithĩna kana ngakule. Kana ngekĩa ndeto kĩlasima. Mwana wana wambĩa. Ũka live. Ndũngenga. Na nĩũkengea kĩnenge nĩtandĩke kĩ. Kati sishambikisie ndiara. Nĩsĩ no ĩtha ingenga, kana ũketha ĩwetwa kweli, shambikisie kĩĩthya. Ngũpe andũ ala makwĩsĩ bado, me live. Nĩvo maĩ, nĩvo maĩ. Nĩ mevo? Nĩ aingĩ ki. Andũ mota maũndũ ma Kathonzweni nĩsĩ baba be ndiara. Tambo achambikisia kidogo kidogo tu ala mayusi nesa yu matabisia wa meno wĩtha kũ nthĩnĩ wa. Enda ndakĩtalĩ wĩ Tawa hospital, etawa Mary Mwenda mbie. Na no, naambie no kwa jathini chakwa na mweni wa ndaĩa, kũvĩtya tene. Victor manze, ketheka sana. Wĩ mbosi yakwa. Ĩĩ. Una pato mtumishi, pato mzao. Lazima kuiye, lazima methe me live masa. Asi lazima moke jathini chakwa. Nĩ matambwa stage yakwa, nalika stage. Oneka stage, oneka jathi, aisi maiko mama mambo kwĩlola. Maiko. Actually, ona me live wa, tena Facebook, ona TITV, nĩ kana nini. Kana ngũi. Bado matumĩte data. Matumĩe. Maisha chao. Katulike bado sisi. Liz the champion akambete na mitambo hapo sawa, santi, ende akambeta. Ina ya gara Liz. Nyo kila duka kila town ndenya. Kila duka. Kĩthanga nilipoti nyaka ũkethia mũno. Kĩthanga ili, ũyũ nĩ stage ya mbere nĩ akuvika tene. Ĩnĩ nĩ kũna ngita. Yu, ona yu nzani sya pe mwĩĩtu masyanĩwe. Yeah. Ĩna mwĩoke nake lakini ũkũlea. Nĩkĩ? Mwĩoke nake. We. Kwani sawa weka? Ukamaka na yaku. Mwana mwana ndizu ya ngai. Yani mwana mzuzu wonde. Na peka ni bado kala ne bi yu ka pesa bado asandika loki. Anambi bado kala ke tina. Ona ya kũna ngita. Kala kete kamana kake. Nĩkesĩ mũno ve kala kamainae makũna solo. Kana mumi, kana mungi, kiuba nĩ mũkomau. Kiuba nĩ mũndũ wa solo, kwanza esi solo ta. Ĩĩ. Tendi ta ndia. Ĩĩ. Ive kangi. Ĩĩ. Kamana ke vitina bado. Yu ve Mwaniki. Twamuku. Akatewa nĩ kĩvuva, kamwĩlĩtu. Na ve kamwana kevu kesi ngitaa mbaya sana. Na ĩndĩ ĩthe yake. Yaani mũsyĩ ũsu w'onthe. Makĩtolika wathinĩ onthe nĩ welcome. Mũsyĩ ũsu ndwĩ mũyo. Mũsyĩ ũsu ndwĩ wĩ maũseo. Mbaya sana. Ithe syana syonthe. Yu ile wa Mauda. Mauda syana syake syonthe syĩ ngitaa syonthe. Na Mauda ambĩie, nĩwĩsĩ Mauda no mũkũ, ambĩie. Pau vaingwa pressure, ngitaa ndĩ pressure. Na ndi kĩsukalĩ. Mawau asu monthe ala mawaa andũ nũketha maikua mũyo. Alafu nĩsĩ ũtanuka wa. Ngitaa no yĩ mũyo. Yeah. Ngamanya ngitaa naĩle ũtembea kũu kw'onthe mwana. Saingĩ nĩzambe kũna ila alĩti nye. Watone kĩta Mwaniki vaini. Mwana ũngĩ, Mwaniki. Ũnĩ. Ajathi jaku. By the way, Mwaniki, no kalika stage wa mbee. Twaje twabanga ni star, mwĩta mbee. Ni star. Ayo ambĩa tene iki. Nĩguo kwapenda. Uka stage wa mbee ndaitha wĩ. Oh, ũkamba ũchangamũka. Ũkelũka mwana. Lakini noka nyina nginya nĩ kũno ngitaa nĩ Mwaniki. Ũndũ ve ngitaa. Hai bado vena thĩna. Yaani, yu, ũsu wa mbee yu, nĩ wa welcome. The squad, the audience. Yaani akamba ũkateterezi. Ene. Choice no nũmona kĩonjo. Lakini wone mwenengete kyo. Iwe lika mwana wetako. Ũsu mũndũ kwĩna Mwaniki nĩ Kĩthangainĩ. Iboa Junior. Anyway, Tiger Lee akambĩa nthĩna mĩtambo kabisa ĩndĩ, mpaka miaka ngili santi. Mũndũ taĩ nĩ Liz na kwa Alex Mũtuku wa Syokau. Mbĩa kya ũmwene maũndũ ve sawa. Kashu. Ũsu etawa mwana wa Syokau, endaite kĩvĩla kya MCA wote. Etawa Syokau. Wote waiya na pu. Kako. Kwa Kativoi. Oh, ba Kako. Kako waiya ward. Na no mbosi ya mbani mro aboto mabande iwe na ni mazaku na ngeno kwa Mlolongo. Asante. Ine. Enda kĩvĩla? Endaite kĩvĩla kya MCA. Alex Mũtuku wa Syokau. Kazi wakwa wa Syokau. Yu ugire kĩvĩla, yu ugire buju, na nĩ mĩlisa laisi no kĩndũ kya mbee, kazi wakwa. Mbandi vau. Basi. Chaloma. Chaloma ino. Chaloma olo monisi. Zanzai. Ngesitela, no, no, no. Zanzai cousin, my cousin. Kumaanisha kana vau yu. Enda, enda. Amba ini mwetha mwendo bwana na by the way. Ambeta kano, iye ĩrĩ mali ya mũsiya. Oh, yeah. Mwana na ũsio kwake. Thanks wako itha pu nini, ni bwa duka. Mwana naku, ni ng'onge naku chau. Nĩ mũsyai, mũsyai, mũsyai tũkũsya. Mũkamba no mũsyai bado. Ai. Nĩ mwana, nĩ mwai. Syana twasyai. Vau Sarova watuka. Mwa syana twasyai. Mwa igae wano. Na wĩa witũ nĩ kũkilya tũvasu. Ũkĩta ũyo weta mũndũ, weta mũndũ. Ĩtawa Durag. Durag, nĩ kyaũ? Black Silk Durag. No, msanii. By the way, nĩ izo mĩtamũka. Black Silk Durag. Durag. Ve kĩndũ wavete kĩngĩ, yaani ve kĩndũ kĩngĩ wĩkĩre. Ve kĩndũ kĩngĩ va. No, wenza wacha? No, wenza taku. Oh, kũu wĩna box. Lakini ndina kolokolo tosu ivute. Ai, kolokolo. Ndio maana kai. Shauri ya lollipop. Ni wozu. Nza ndome. Ni lollipop. Me? Sisake Dafrimatripo. We. Ndimwĩsĩ Ngai. Ambeta lollipop. Oh, lollipop. Oh, kele kazi ni nguye ne. Santi. Sitandandi. Lollipop kele sana. Sitandandi. Aya. Twende na sasa. Ena bandi yake, by the way. Ena bandi yake. Ũyu? Ũsu yeye, una ndiamona na ngine. Sisake Dafrimatripo. Na uko chathi ncha kwa uni, etha life. Akenda tu neva. Asante. Kuja thĩ kya kũketha kĩ mũlio. Mũno vyũ. Ongeza kuma no nĩkĩta kũkũlya mwenye ija. Kĩla kĩvo vika tene. Ija ngwate. Tene kĩnene. Ngatũkũlanye kũlya yĩla isi mũno vyũ kana twaendeea na ũsonga na mbee nthĩnĩ wa kĩlungu. Ntekesa kwĩthĩa tumie out of topic. Yani. Wathi wa mbee na wara. Wathi nekara? Wambĩanĩa naw'o ata? Wathi nambĩanĩa naw'o 3 years ago. My sister nĩ mũtaketheka sana. Nĩ vala naku mũno nĩwe mwĩtu wa mwĩtu ũla ũmwe. Mana vanga nĩwe mwĩ? Mwĩtu. Oh, mwĩtu nake. Nĩwe mwĩtu wa mwĩtu ũla ũmwe ketheka sana, nĩ ketheka kweletu. Kwani ketheka mwana mwendwa. Eh? Peange. Nasya, nasya ata? Pea my sister ange. Nasya we mwĩtu wa mwĩtu ũla ũmwe. Kumaanisha sio ange no maiwe. Nĩo. Nĩo ndipendi, nĩo nĩnasyunĩke. Nĩwasomasomangie, na yo vaũlũ, nĩyo vaũlũ mbee wakwa. Aha. Na nĩwĩkwete, nĩwĩkwete mũno. Kwani kwa wasomie onaku? Nĩ mũsomu, by the way. Eh? Nĩ mũsomu. Kamba nĩ sister ũsu waku mũno. My sister, towĩsĩ nĩwe mũĩ kwitũ. Ngwĩkwetye mũno sana. Okay, wathi ũka nambĩĩsya 3 years ago. Aha. Wokie o kĩndũ ndekwelewa. Ii. O, paa nĩ o primary school, nĩ lower primary. Lower? Bali sasa unaandika na penzo kabisa. Okay, na penzo. Penzo. Ila HB. Ni Yesu. Lazima zena ni nini la mashine. Kala mashine, maka mashine kumundu na kauna etha na penzo. Basi sasa nambĩĩsye kuandika na penzo, that is ni lower primary. Ĩĩ. Na inaleaa sukulu mũno. Owe. Ĩĩ. Na inyakwa nĩwandwaa sukulu. Na akesa kwĩnthĩa nĩ mũũndanĩ nzũũnĩ. Ĩĩ. Ndikũna ngitaa ya ipeve. Ngokĩla nzũũnĩ ngasya, "Kaa nĩ kamwana, mũlekelye nza, mwenda akakue, mosekya." Ũsu wathi natũnge nĩ ivata lĩu. Nũndũ walea sukulu. Mwana wathi sukulu atawa. Nĩ waku? Wathi ũsu nĩ wakwa. Kĩndũ watungĩte wo kana kaitu. Ĩĩ, na noka na ũkũna, na noka na ũkũna. Nĩnokũnĩte by the way. Nĩ miaka yata saizi? Saizi nĩ ova mũndũ, nĩ lower primary lengĩ ndi ba almost 12 to before, below 12 years. Yeah. Ĩĩ. Wainĩte, bana bazu. Kaa nĩ, na nĩ ngũũ. Mũkũũ mũno vyũ. Nona nĩ za kĩembe, nĩ kũtĩ vai kĩembe. Kya ama Kĩkamba. Ĩĩ. Ndaina, "Kaa nĩ kamwana, mũlekelye nza, mwenda kakue, mose kyaũ." Wĩthĩ ũthi na kĩndũ kyu kya mũthemba. Ĩĩ, ngumĩla mũũndanĩ nzũũnĩ. Inya kwa kũsũngũlya, ĩndĩ ndiye nĩ sisi sukulu. Na sisi andoie mwa andicha ngeitinĩ. Nganenge inya kwa la yake ya bado. Yesu mũshukuru. Yaani, nesa akamũkocha tene akandwaa mpaka sukulu. Ĩĩ. Ngeitinĩ sukulu akatia nalika, akamanya mwana ũsu walika. Ndaumalũka. Ĩndĩ wapi? Ĩndĩ kĩlasinĩ. Sukulu yĩva? Kiambani Primary. Kiambani Primary. Na ĩndĩ nĩlike kĩlasinĩ, nĩkuthũka ĩngĩ nĩ ikyonĩ. Ĩĩ. Andũ ma kyonĩ, nĩ metangie vaa katika nĩvoli kĩlasinĩ. Nĩlingĩle tangi yu na ndivuthũka. Na alimũ ma, na netwa ofisinĩ kana nakũwa. Vile alimũ makũnaa, kwani ndwakũna wai? Mwana ve alimũ wangu nakia Ngai. Nũndũ wa kũlea sukulu. Ĩĩ. Na waisha. Mũno vyũ. Nenge no nye natopea ai. Yeah. Ona mpaka nũkome class 8. Nye natopea. Wambe Kiambani? Kiambani Primary. Kũu nĩ mezi. Ala ma Kiambani. Nesa. Na noka numa Kiambani Primary. Noka nai Thavo Primary. Thau. Thavo, Thavo. Thavo, oh, Thavo, yes. Nĩ vu, uma Kavumbwa, likalelo wa mũthanga, toneta Kitise. Mbene mũno. Wenda kathokea? Uta mwa mbee, noka namba kwata hesabu yonthe. 100%. Ai. Na class 6 saizi. 100%. Yonthe nĩ wenda ũkũ. Yonthe. Ai. Kuwe. Matelema, matelema onthe mpaka nambĩsyo nĩ wandae mpaka twĩlĩtu tũnini. Saizi nambĩsya kwendekea twĩlĩtu. Lakini noka na ndia ndia ezi aka. Ona yu ndimesi. Na wĩsisi kwani wendaa? Ona yu ndimesi. Kwani wendaa na wĩsisi? Ĩĩ, na nĩ sisi, lakini na yu ndimesi. Yaani, sasa ndo mpaka twĩlĩtu twa class 8 ndo ndambwa. Nĩ class 6. Ĩĩ. Tũka tũuma, tũkangũnĩa simũ. Ĩĩ, ndiezi, ndiezi, ndiezi. Veka wara na veka wara. Oh, no kana ndiezi. Sand. Ona mpaka ona yu ndiezi. Wandu asya sand. No kana mina class 8 na ikiuku secondary. Ndwasya ĩsita mbali. Wathi va? Kĩuku secondary. Ehe. Onzumire nĩ wathi. Kĩuku nĩ basic. Kĩuku ya. Ĩtwenda entertainment. Ĩĩ. Vuvu namanyie ngitaa nesa yu. Masomo nao wetha wia kando kana metha nĩ me. Mwe vu tisembanĩtio ĩmwe na vu, vu, vu. Mwe va lakini ve kĩongo kũnĩte va. Ve ngitaa ĩ vandũ, ve keyboard kĩ vandũ. Ĩĩ, ĩĩ. But ngitaa nakũna kũnangaa mũno. Ĩĩ. Nokona kũnangũna ngitaa yaka mũyo. Neso kweka kweka masomo. Ĩĩ. No ambata Ilovi. Nambia indĩthya. Wakola kusoma? Ĩĩ. Wĩ form chao? Nĩ form 3. Wakola kisomo yu? Ai, ene sio sio. Ĩĩ, nengera kuela baye, wakola yu aze. Ĩĩ. Nokana na iye. Peni, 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 wai. Nambia mũkango wakwa, by the way, wa neba silingi 100 kwa mũthenya. Ango waku ndete kila sio. Ango wakwa, ilu ango. Zenu nethe yakwa. Na andũ ba silingi 100 kwa mũthenya. Akakweli andũ ma mũsyĩ. Ũmene ũngitĩ, mwai ũmwe, ũyathela. Tuma vu nasemba naiva, nai Mavĩndĩnĩ. Vandũ vetawa Kĩtũmbai. Okay. Nathũkũma almost 3 months. Nauma. Nauma vu noka Wote. Ĩĩ. Naisosyoka sukulu. Na nambata Ilovi. Wasyoka sukulu, ũminĩte myaka ya tanza? Ti mwaka no myei. O myei. No myei. Na wasyoka ngia ata na ũlya Oh, no, no, no. No, no kũlasimĩthya. Actually, anga ũsyoka bado aĩ mũthũku. Na ve cousin ũngĩ wakwa bado aĩ mũthũku mũno. Na bro bado aĩ mũthũku. Na ndaasoma. Anthony Muya bro waĩ mũthũku kwakwa lakini ndwasoma vyũ. Mamũkethye mũno mwa. Ĩno ũkethye lakini nĩwesiĩkĩa bidii. Na ĩthe yakwa bado, ĩthe yakwa nĩwĩsĩ mimi no angungia. Angungia ndakweti. Kwa kĩthe yakwa kweteta wĩso sola sukulu kana nĩ ango waku chanĩwe nake. Ĩyo vau, ĩthe yakwa ĩyo vau. Na akwĩtie ata? Ũko nĩngevitha ndiũkoma mũsyĩ ngeoma kĩthekanĩ. Wakoma kĩthekanĩ? Nĩkomete kyandani. Kĩthekanĩ? Nalika nyũmba mwana ngose vula nzembete. Ngasemba. Kĩthekanĩ? Sikii kĩthekanĩ kyandani. Na suala ndakoma kyandani ũko uye. Ndwakia. Na ine ngi nikia kina ine ni mũsũvĩe. Toka. Na ndiye mũsũvĩe kona ine saikata kwĩka ũndũ. No maũvĩto, asu nĩ methami maũvĩto. Ĩĩ, ve kĩndũ kĩthaa kĩle ve. Okay, no wambe wake na ve kĩndũ kya nzembanĩtye mũno. Oh. Ve ndala nekiwe ĩvindanĩ rĩu. Ndaĩkwa. Oh. Ndicha kĩtaa ũsũĩa. So, ona ndiaĩ nĩ kũndũ. Ve mũndũ kenu wina, ũsyanĩwe? Ve mũndũ kwitũ ũsyanĩwe wina. Kuma makĩtaa kũlya kana mũndũ kaĩ. Lakini mesie kwĩtĩkĩla. Na ve mũndũ ũkwĩthĩa na ũkethĩa nũkwĩna, nũkwasiuka si wo keno aine. Nzyaĩtwe ĩ, ũmau wakwa wa ngalĩkonĩ ya ĩthe yakwa. Oh. Wa ngalĩkonĩ ya ĩthe yakwa. Not ĩthe yakwa, inyia yakwa. Yes, kwamba. Akonivatiwa. Ĩna ngũjuma avo. Akonivatiwa, akatwala ve ũmau wakwa ĩthe yakwa. Ĩĩ. Okay, so, ngita avundiwe nũ? Vai mũndũ wambundĩsya ngita nye. Akũsyaisya yĩkũnwa. Ĩĩ, na waivundĩsya mbola. Na ngesa ũvundĩwa ngita ũmũnthĩ ũyũ. Ĩĩ. Nĩtha nĩ mũndũ mũthũkanu mũno. Ũndũ ũvundĩwa nũngĩ mwana nũmĩsĩ. Eka nĩkĩtwa manthũ nũndũ ngatuma mĩvundĩwa yu. Ndaona Bosco Mulwa. Ata wa kwitũ bado. Ndiavundĩwa ngita nĩ mũndũ. Wow. Kũkĩĩ kĩonthe nĩ bidii waku. Ũno bidii actually bidii kũisya mũndũ ũndũ ũkwĩka na ngeka w'o. Na keka nĩthaa na time sya kwĩka ũu, bado nĩtha nĩ vaasa. Ũtungi, ũtungi. Ũtungi wakwa ũkaa openly tu. Kuna mwili. Ũndũ watungi ũla wathi kana neka mwana. Kwanza ona wathi ũsu ndiaĩsĩ. Okay. Ndiaĩsĩ kana waweza ũtwĩka wathi. Wokie tu openly tu. Ona yu ngaita ita wathi vana ukavita. Ũnĩ ngamka studio. Na wathi ũsu wĩiti. Okay. Wow. Wewe kwĩ mũseo mũno vyũ. So tũsonge na mbee kana tũminũkĩlĩlye ĩndĩ nĩkwĩtha masaa masembete mũno vyũ. Na kĩla kĩ vata mũno vyũ nenda wĩsĩ kwĩthĩa andũ mamana kama kwĩ kyathĩ. Mawete, matavye kyathĩ kĩva. Yeah. Tũisongete na mbee, malilikany'e kana wĩthĩe, yeah, kwĩw'a too kũsinzĩa. Mafans makwa na andũ makwa onthe ala mambiloele. Ũnĩ na kyathĩ kya ũthooa mĩio, na kĩ Mlolongo. Kĩlabu kĩtawa Las Vegas. Vaa vakuvĩ na Cooperative Bank. Ona nĩvo vu kũkuvĩ. Nĩvo vu, actually, ona nĩngũpini, kwanza navo nĩ cooperative we. Ĩĩ, wĩ cooperative Mlolongo. Vo vau yu. Ĩĩ. So, nĩ ũmwĩte support actually. Mũke mũngwate kw'oko. Nye nĩ mũkũni wa mĩio. Nĩ mũtungi wa mbathi. Yeah. Nĩ vocalist pia. Ĩĩ. Na ngũna maũndũ maingĩ mũno mbandinĩ. Ayo, oh, wĩ vocalist? Nĩ vocalist pia. Kwĩna mbemba mbya kwani wakambine? Mona we mombita. Ngainua maimu makwa. Wewe, yu nĩte wethĩa no ambate? Ĩĩ. Kwambata na ĩndĩ nĩ mũthũku, nĩ mũthũkanu mũno mbaya sana. No tũmanthe wathi matũkaina. Ndwamanthe yĩmwe. Tũmanthe thĩndũ. Tũmanthe thĩndũ tumie feeling. Mantho yĩmwe wĩsĩ. Kana mboketha mungu kana tũtumie feeling. Sisake. Embea nake thekanye mwene Lollipop na ĩndĩ embea nĩ kĩndũ oka Kavĩsĩ Boys Band. Ai, nĩ nĩmenaweta, nĩmenaweta. Ũsu nĩ nguu yakwa Kavĩsĩ. Wa ndu. No yethea. Ya ndumba mwene. No yethea. Ĩĩ, Wambui no yethea, Wambui nĩ mwĩsĩ. No yethea. Oh, aye no wewe, ũsu no yethea tu sitwa yĩngĩ. Aye, ũno ũngĩ nĩsĩ Wambui. Okay, kĩndũ kĩu nĩ kamũthamba. Wambui nĩ mwĩsĩ. Nĩ kamũthamba through social media, na kaũka kyathĩnĩ, nĩkena ndumba. Sister Dafrima Triple. Embea band yetwa Mbukoni Sisters. Bas, nĩ nĩ postĩte ndi nĩ kĩtawa. Nduka nĩ nduka mkoma wete nĩ mwĩtu. Nĩkĩtũ kũmana nake, one aina ena stage yake. Onake? Unataka bandi za kuina Mbukoni. Uka, uka, uka. Ĩndĩ kwani kwathokete kĩla mũndũ nague. Uka na mashabiki, nenge na support, mayoka manenge support. Mayoka ũla uwe, na uka na ũla uwe. Ore bonsani, okay. Mbona mũlau? Pio. Nũndũ wĩ, wathokya kĩla mũndũ wonthe. Mũndũ ona wĩ bonsani, ũte bonsani. Ah, vau nĩ sawa kabisa. Ngai akathime. Judy Kacha, Kavya, akambia. Ũcio nake akoka pia. Ĩndĩ kwa neno la magu. Lenye na hii na ni mafans ni kata. Ũkainywa na nĩ wera yu na mũkawera bono ndo na mwana ũcio na. Judy waina nesa ũketha maikini yakwa ya katatũ. Kwani kwa bata maiki ciana? Ile, no maiki itatũ nyie yakwa na andũ angĩ elĩ. Kyathĩ kyaku kwani kobangĩthĩtye ata we? Kĩndũ kwa maunda. Kĩndũ unique kĩtaoneka mũndũ ũngĩ. Syathĩ ningĩ ili syakũna syonthe sya mĩio. Nĩ kyathĩ kĩngĩ ta kĩu. Yeah? Nĩ kyathĩ kĩngĩ ta kĩu. Kyathĩ kĩna committee na kĩcontrol committee ti inye. Nĩ vandũ kũũsĩ. Na plus maimo. Maimo nao me live. Oyu nene ve mũndũ ũkwenda kũnthokoa lakini ndevuka. Ah, iko moka. Naweza uka. Kwanza baani hiyo na kona. Naweza uka. Ngina nakije ngwe mai. Wale mulio. Na kwanza ndo bigirene. Ndio kama mulio akenda live. Na yu nakwa nina show ingi bado wa juma ingi bado. Lolongo, imo lolongo ina. Noni, noni, na ngathania, ngathania vile. Nĩ ngwĩsoma na Maxwell mwalimu. Na Mũlingo wangwa. Ũndũ nalea mũlolongo nĩ ndũngũ. Sawa, no, nĩ ũndũ wega. Nitakuja, nitakuja. No, wĩsĩ lazima no. Lazima no, mwene wĩsĩ lazima no. Uka, ya, ya. Good. Now, tũsonga na mbee ĩndĩ. Kana ĩthĩta mino mana maũndũ maingĩ. So far. Mama, yĩ myaka 3 thina wathi. Nĩ kyaũ ũlanĩte kwa wathi wa Kamba? Oyu nĩlanĩte kana mũndũ ena bidii, nĩ ũthi vaasa. Na mũndũ e consistent, Nĩ ũmanyĩka sana, nĩ ũkwata audience aingĩ, na nĩ ũthi vaasa pia. Wathi vinya? Wathi wĩ vinya, wĩna kĩnengo. Okay. Wĩ, but ũkatwĩka wa computer. Wĩna content kwoguo. Ĩ, wĩna content. Wĩna message ũtũmĩe andũ. Ĩĩ. Waina wathi kũmanya wathi ũsu wĩna message. Ĩĩ. Nũkwata audience aingĩ. Nenda kwĩta kĩndũ kĩtawa opportunist. Opportunist. Ngane mtambo kau. Opportunist. Kwĩ mũndũ ũmwe wĩsĩ wona kasĩla kesĩla vau. Ĩĩ. Kenda keana ta mbasi. Ĩĩ. Nũlikĩla vu. Nĩw'o. Nũndũ yu kama sababu ala zile kwa masekete. At least wĩmantha ũndũ twamba kĩndũ kya mbee, ĩkĩsĩla ya mauka, ũkwate kasyĩtwa. Ĩĩ. Now, isu yonthe yaĩ nzĩa ya ũmantha ĩsyĩtwa kana yaĩ kĩndũ kya kwĩka. Ithi yaĩ nzĩa ĩ. Actually, ona ndinya na sukuma uwe masekete. Nĩkie ũkwata ka chance through vevanĩ. Nũndũ masekete atwĩte e mũnyanyawa. But twaĩ twaonana. Nĩ ata? O social media twaĩ twaonana. Na ũkata mũndũ kũsi namba yake andũmĩa Facebook. Kũmũkũnĩa simũ. Kĩla twaneenie nakyo tweekie. Ai. Na likile pinya tena masekete no. Ana tena na ĩvinda yu ate ĩvinda ti o yu. Ĩvinda yu nĩsĩ no, for example, I'm sorry. No mũsĩ no mũtũmĩe messenger kama reply, you can't reply, okay, lakini vu, a reply vu kwavu. Andũ namba twate na vu kwavu. Na mwaninye nganya nganya. Ambĩa tũkomane ndĩ. Ona tũkomane studio, by the way. Okay. Na ĩngĩ na part yakwa nye wathi wakwa wĩ full. Na we ekiongela. Ekiongela verse ila yake. Ĩĩ. Haya, tunene, next nĩ Kana Ndii. Ĩĩ. Ĩla mamanyanie na nũwe mbee nũkaethete. Kana Ndii. Mpaka maisa kwina. Kana Ndii pia. Kana collab nĩ yake kana wina te weka. Kana Ndii ndũngĩ. Anyite ninyoka. Wetungi wa chau. Nusu. Kana kakwota. Nusu ata. Kana Ndii ĩ, ti mwĩĩtu wa mwaitũ. Njũkwĩa atĩĩ. Twaũkĩla kwa social media. Wewe naku nĩwe. Iyo tungi wake. Nusu. Twamanyanie social media nina kele tuwe waitũ. Ĩĩ. Twamanyanie social media, Facebook, TikTok. Neka fani kakwa. Waka request kambĩa ĩ. O ũndũ ũtonya request we mũndũ kamwĩa ĩ, yo na mbathi syake. Ndo mũlead vaa na vaa, manya ũndũ kwĩkawa, studio ũndũ vethaa vailye, studio ĩvawata, simũ syokosi. Ĩĩ. Ũla Kana Ndii twaendeea na simũnĩ, simũnĩ, simũnĩ. Twesa kuchange number, twambĩĩsya kwonania simũ. Towa tubongea, ĩla tubongea ya silingi 10 ya Airtel to Airtel. Tũkaneena ikathela. Tũkawa ingĩ, tũkaneena ikathela. Ĩĩ. Tũkaneena ikathela iye. Kongo koma nũndũ wako. Kwani kawenda ũndũ ũngĩ? Na ĩndĩ ĩngĩ nĩ kĩnenge na nĩ mũndũ. Oh, ĩĩ. Ndiũkoma nũndũ wako, onako kesongo na simũ saa 1 sya ũtukũ. Kaisi kana wena mũndũ. Ati ũtie na mũndũ. Tũneene tũtie tũinena kĩna ĩndĩ nũndavisye. Ndiũmanya kana kenda manya na mũndũ kana. Lakini mimi ndio twaĩ in touch. Na ndacha kasome. Twaĩ na good relationship. Yela ya leading to marriage. Eh? Yeah. Na tũthisene pia. Na ndakasomethia. Kwanza mũthenya ũla twesa kũmanya tũkakũna maũndũ yu. Nĩwe twamanyanie kana twĩ ũko. Eh? Eh. Kakwĩa kwani andi waku. Au nĩ nini? Wewe, ngumbuka nesa last year wakũna kambe ngwĩe. Nesa nesa mateso ila vitu ma studio mwa. Ndĩla yakwa kĩla wenda baba ya ĩthĩna. Tunda tunda la da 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 da. Kwani wathi wa mbee, waĩ mateso. Twakomanie kĩla mũndũ onthe e sawa. Twakomanie nesa by the way, aĩ. Mwĩ live. Live, live, twakomanie mũthenya wa mbee, ande studio. Ndilikana mũthenya wa kĩana lakini, twamanyie mũlolongo. Mwakomana mwethĩa mwana kĩla mũndũ onthe ew'ĩte ĩ. Ĩĩ, twaĩ twonana, twaĩ twonana. Ndinya ngwate. Nengi twa Kathonzweni na kwa ndiwa avuki ambani Kathonzweni. Wĩyovete ndura kĩsu. Ndiyovete. Na ndiyovete lakini nenge nekĩtwe ũndũ. Ũtonya ũnimbezea. Kana ũtonya ũmezwe mũndũ mũka ũngĩ. Na yu matwĩka nĩ Tuma vu, twamwona Flavour yu matwĩka mwĩ ma mũsyĩ. Twambĩra Flavour nĩ aelo. Twaimbaga studio Waira Mix. Asante. Twaita kwa Mateso Ilovi. Twa Mateso Ilovi twa club kai. Ate mwana soma na nĩ wonge. Ai mwana soma na nenge na yu na nĩ ndũĩ. Okitwe mũndũ. Weta ngitai kuna mwana. Ona okitwe mũndũ mwonye. Tũitembete ũu evana kwa nĩva. Ũkwete kwa ekala club evana kwa nĩva. Asante. Mũndũ mendeta ya mũkite. In town. Ira Mix. Tũmwe kũtaendie kĩlavu kĩtawa ĩ. Ĩtawa Vatican, pa Vatican ma kĩlavu kĩtawa Vatican. Vandũ vakonawa nĩ Ken. Ĩĩ. Pa Vatican. Ti va raunda. Ĩĩ. Te, pa ngibe pwe kĩlavu ngibe pwe ka Vatican kanini. Kakilevo. Nĩkene mũno. Mũndũ ambe kũkaĩ papa. Papa, Mizengo. Watchman papa. Oh, watchman yu. Ũcio mũmwe mũnana wa sana, ũũ embe wa kũka. Naĩ mũnana wa kũka. Wakatwambĩsio, nĩsĩ na bado, ajateana, kana ndi lakini, ila friendship. Maesene. Wetha nake nũsĩ no mũndũ. Maesonana. Akwa wenda ũndũ, na wetha no mũndũ. Baba no mũndũ. Mũndũ wa mwiso kũka yu. Ĩno sere na moyo. Mũndũ wa kũka ĩ Steve Zai Kitondo. Ai. Ookie, ĩla wasya ĩ. Ĩndĩ sijose mũna, ve ka Kitondo vau. Usema kweli weka ti Chocha ndi nĩ thanaumie. Chocha wesyoke ĩtina ĩ. Oh. Chocha, ve mwana wĩngĩtwa Chocha Kathonzweni, wasa wakwa. Nĩ bado no wakuitwa ĩtwa. Andũ asu mothe mumanĩte, mumanĩte kana ndi kana mumanĩte. Chocha wesyoka we ĩtina. Asu mothe mokĩte nũndũ wa kana ndi. Nũndũ wa kana ndi, by the way. Na I famous bado TikTok, social media famous. Ila Steve wokie, akawasya mũsinga, ũke mesanĩ nawe, akathi, ũsu Steve. Aete mũsinga. Ai, mũyo. Ai, inde isachele, waenda wĩanĩ ũsu. Asante. Akawasya mũsinga, ũke mesanĩ nawe, akathi, ronda, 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 ronda. Yu mũna wa mwiso ũkaichocha. Na buye yu, weche, au nadu weche sasa. Steve ndena maũndũ maingĩ. Nganamba kuelezea. Nganamba laume. Ai. Sasa jao. Jao mwanzili. Live. Cha kwanza nĩ wĩ live, live. Baba. Baba, okay, kongere nyie na kana ndi. Ĩgina me, abo. Unaona na kana mũndũ. Ake watchman, ake no, watchman, ake no kwa. Aya, baba, baba, ũnĩ wa meko jathini njako we, nĩ kana nĩ lazima yoke. Oka. Okalele ngita ake. Ambi ya kavika, ake, ngoka ngavika nĩ, inye nĩ bo, lakini ngavika nĩ thia mililo. Aya, Steve nĩ wokie tho mũsinga na athi. Ndena maũndũ maingĩ. Ĩndĩ mũna wa mwiso kũka ichocha. Jonathan Kili na gospel. No mũthano, no Kathonzweni, ambĩta wasa. Ona ake na ina gospel bado no mũndũ. Ona nũkũka ba kwitũ no ndũĩ. Ũkenda mwĩ wa mũndũ. Na witũ. Kũu eyovu. Ona ake na, icio kwa saita ndukilo tani selekine sombe yai. Ĩndĩ nũndũ nĩwĩsene yake lituka. Amwe ndĩsene wakwa ni nĩkĩ. Saizi. Na napoka kwa toi. Asante. Ndĩsene wakwa ni nĩkĩ. Nĩsĩ, we onesa, nĩsĩ, we mũndũ, we wa Ambe yakwa ni ũndumĩte kwa singili thabo. Ambe kwa singili. Mwĩa ĩ. Na ndwĩsĩ kana we mwĩtu wa mwenyu. Hata hii. Ona kwanza aina mũtumia ũngĩ toka scratch, isa nĩ scratch. Sasa nĩ mwĩsĩ vyũ. Ona ake no mũndũ. Yobo. Ai, ayu no yeye kana comment yangu. Ambe ĩ. Kwani we ndi wa thabo? Kwa nganya wa nganya. Amwĩa ĩ. Ai no ndi mwĩtu wa mwenyu. Asante. Na sisi nisipendeie mbesa mbingĩ. Saizi no ũteteo thi ngalama. Iye. We mwana uyu. Ii, nasani we. We nakuerekela. Ũyũ nĩ witũ, na inenge na ineza ikata nĩ mumo. Ati nĩ mokie ndatĩka ya mwiso. Ndatĩka ya mwiso kilo tani sia. Ana ndo lazima kitawa kwana. Twalikite kilabu. Lazima kitawa kwana, yes. Chiko nanga no nese kwa te ya nende ya. Wacha lona nya ndayana yu. Ambelete mabetio. Tani mwana. Icho tani wokie kwananga maũndũ aa onthe ambea, ndwĩsĩ kana nĩ mwana wa mwenyu. Ndiye. Angilo, ela msio mbera ndiye woni no nakona nathenga thenga. Ĩndĩ wachanuka. Na ngitokela na itwatani sio boyo kila mũndũ isi yake. Na mwana ũcio athi nako. Sio na ndio. Wewe utabaza na wewe. Pipeline kwa magazines make. Wewe utabaza na wewe uwe. Nimezene kuma tene na imami siena chali. Pelo maile nye. Yu atetea aja we. Atetea ĩ ndaĩa na wĩ vata ngitĩ mũu na tĩvo ũkoma. Na ndikesa kũna mũtaa. Keva wa vata ngitĩ mũu na tĩvo ũkoma. Chocha no nĩ mũtaĩte, wamba koma, acha na noneka kwa jathini chakwa. Chocha na Kasiraji. Nĩ mataĩte, nĩ mũtaĩte. Kũngũnithia kĩla ngũnithie. Na yu nũndũ wa ĩla ndaĩa yakwa na Kelly anyway, tũkaitũ. No kana no kuna wathi. Ĩĩ. Wow. Yu kete ata? Kũtũnga, kũtũnga, Katũnge kyaũ? Kũla kwĩtya pole, kana ĩtha nakosie, nĩsĩ nona ata nakosie kĩlĩtu. Na kona notakona ata nakakoseie, kona notakona ata kangoseie. Nũndũ mwatianĩlile vaa climax. Na alafu twalike twatia nũndũ ndeso na simu yakwa. Mũno akethia. Mwana, ndatĩka ya mwiso Ngai. Ila bana, ona mwetie mbandi syonthe. Siozu. Asante. Site kĩla kĩndũ mpaka njuku. Ai. Kwani wa serious? Nĩkĩ ndiye serious nĩkĩ na nina crush na for the first time kumuona. Ai. Athia nguo. Asante. Dominic wa Haraka ameshauri akililinga. Tatu. Eta mũndũ Steve Muthiani. Steve Muthiani. Dominic Lilinga, ũsu nĩ mwĩsĩ mũno bado no mwana wakwa, no wa Kathonzweni. Nĩ jirani wa kana ndi actually. Nĩ story hiyo. Sasa utaja kaweta kana ona Kasongo aketha vo. Kasongo. Etwa mũno Steve Muthiani. Kwani nini kwa mũvangĩte ata? Ndisi kyathĩ kĩni. Kyathĩ kĩnene. Kyathĩ kĩnene. Ũkani mwĩsĩ ndele nyũmwa na nene na kyathĩ kĩni kwanza nĩ ũzanigwe. Ai. Mbea na ũkazela na ũkoze mwana. Eh? Lakini ũsu ũketha maikine we. Ai, nĩ koza mwana. Ina maikina. Aninya mũleo. Ina maikina. Ina wireless. Sya ma MC. Wanaweza nani zikwina? Vai vandu vena thina. Kundi na wani ready. Mwani mwiyumbanĩsye. Ũkala ndia ketha wembe. Ya koka, aje la. Wewe wona oyu me Kisii oyu. Ekata Kisii. Oh, man. Mena undanzi Kisii na Kenyatta. Na muma Kenya, mwena Kisii kwacha. Mokete mulongo ndo achao. Makwite iwa na mayo. Na mayo. Mayoka, mayoka makani nini? Metha mobe kuni nini? Geriani. Yu ona weka nesa, ngeweza kana ndini ngotwĩkĩa ngithĩlwa. Tũsyoka yu twambe ũtaka, tũkathĩ, tũtambwe kyathĩ. Nũketha kĩilye ĩndĩ. Kyathĩ nĩ kĩnene mũno, ũla ũkwema ũvika kĩtakua ngewa. Kyathĩ yumya, kana ndina Kenyatta kĩsi. Nenda na manai. Ũnĩ syathĩ singĩvie mũno vyũ vaa Ũkambanĩ. Nĩ kyaũ kĩ unique? Nĩ kyaũ at least ũsyaĩtye, ũndũ no ũthiũkĩte syathĩ syonthe, kana ndi ũnaĩ ũshulake, ũnaĩ kyathĩnĩ kya, ũnaĩ syathĩnĩ syonthe, inya maũndũ maseũvĩtye syathĩ we. Now, kĩla kyaku, kĩla ũnasomie na wasũanĩa wethĩa wĩĩka kĩĩ, kĩtha kĩ unique. Nĩ kyaũ? Ũka opportunity yũka once. Na nyie nĩthaa nĩ different na andũ ala angĩ onthe. Ĩĩ. Mbakona kwitũ. Ĩĩ. Mamina ũlea kĩndũ kwitũ kĩ happen. Kana kĩĩkĩka. Ĩĩ. Ĩĩ. I love your confidence. Ĩĩ. So, kyathĩ kyakwa kĩkyothawa mĩio. Ti ũndũ mwana syathĩ ila ingĩ sikũnawa syothawa mĩio. Nĩ different kabisa. Ĩĩ. Ũndũ from zero mpaka vu twĩ, committee yakwa nĩyo ĩtongoesye kyathĩ kĩu. Ĩĩ. Ĩĩ. Na apart from committee, ve na athiani makwa. Kũu ti mũndũ ũkĩla ũkĩa milĩtwa akathi kwa kazi. Ona ti onthe mumasya mĩao ĩ committee-nĩ bado. So nĩ liu nona kĩa kĩesa kwa happen. Ngatwĩka chairman kana ngatwĩka vice. Ĩĩ. Ĩĩ. Meeting ina mũiũneenea kĩna. To expect andũ mena. Na nĩ o vau. To expect andũ mena. Thaa ici ũmwe tatheethea wa 15. Committee-nĩ yakwa. Nĩweta ĩ audience ĩla ketha kyathĩnĩ, ketha ya. Kana mbandi. Nũndũ kĩlavu kyu nĩ kĩeni, kĩsikie mũno nyie ngũkĩvumĩthya ũnĩ. Ĩĩ. Kwoou nĩ mũleo. Kĩmanyĩka through nye. Audience me more than 300. Kana mbuzi ini ndama evo. Mũndũ naku nĩ wonge wĩsĩ ono sija na kyathĩ kĩĩ kyaku. Isya. Katũsisye ini kana ngũsyaisye. Na yange methĩwa bosa na maila kũka. Bado nimeoka. Na kĩla mwini oka na mashabiki make. Kĩla mwini oka na mashabiki make pia. Kwa hiyo kwa serious hata. Kwĩamini. Kwĩamini. Na kwĩa kĩthito. Ĩĩ. Ĩĩ. Chao. Facebook ĩla wata? Chao Mbandi Nzau Nũme. Nzau Nũme bado? Ĩĩ. Mana wa nue nĩ mũleo, Chao Mbandi. Ici nĩ account. Mwana mwaendie mwendo kana mũnge anange masavu. Mwana ũyũ anange masavu, lakini ndo account mbukuli live. Ya ikaunĩke. Niko tanangie masavu mangu ona kwa mũndũ. Oni wa baba we na wala kana ndiyo ingi ba. Na ngara. Ngara ta bagia. Mwana. Sawa. Anyway. Kana utika kana kaitũ kau. Asante. Andambo wa mbee wa andũ angĩ. Ĩĩ, mbandi syonthe ikethavo. Mbandi syonthe ikethavo. Chozi makethavo. Maumĩre matu o imokĩte. Ĩĩ. Mũlongo nũndũ wa kyaũ. Kwanza mwana wetwa Kavĩsĩ kokĩte nesa. Kavĩsĩ akethavo. Akethavo ũsu mũna. Kathonzweni, ũkĩa Kathonzweni umĩte Ngala. Ĩĩ, mwana mbona na mũka kathokana. Ĩĩ. Akethoka kathoka. Akethavo live ambe akavika saa 2. Ai, Kasikira jevo. Kasikira jevo ka. Nguthui. Mbaya sana ũsu mũna wakwa wote. Na kwani mũna naye wakwa mũno piũ. Nzewani. Nzewani akethavo akina kwa kalita wa zuzu. Chandani. Mũkwa akethavo. Mũkwa ũsu nĩ ma nini? Musakati. Musakati akethavo. Musakulu. Musakulu ndakethavo, lakini akwa kalita wa maybe. Na but nĩkĩ? Sio kana koka. Ena wathi vandũ vangi. Katu. Katu akethavo. Kasikeu. Kasikeu akethavo. Ni ana mamwai. Kĩtĩ kyũmũ. Akavika kwacha. Sitambandi. Kĩtĩ kyũmũ, sister. Musila wa ngati. Aketha, akoka later hours. Ena wathi vandũ vangi. Ai, ena wathi ũmũnthĩ ũ. So, pia nĩ available, but later. Kuno Boys Band. Kuno aketha vo. Kĩtũnũ sya mole. Kĩtũnũ sya etha Mũlongo aketha vo. Katu. Katu ataketha vo vyũ. Ai, ai, nĩ maingĩ vawa. Asu manthe maketha vo kweli. Actually, oinya ici mekĩte vau. Achunyu. Achunyu. Chunyu nĩ mwana wakwa pia. Akoma mũkũyũ nĩ oke. Mũlongo nũndũ wakwa. Mwana wakwa mũno vyũ. Naende kana ndi asante. Na kĩtĩ kya sister. Koka mbaya sana pia. Makoka vyũ, maketha me live. Okay. Na Steve Zeki, mbona na hapo? Steve Zeki akoka, ndiamwĩkĩa, natumie pizza kwa ũla wanzovya boss, lakini ndamwĩkĩa. Pia Itangini aketha vo. Okay. Steve na Itangini maĩ kwa boss tani. Itangini Spurs. Maketha vo pia. Tele, tole, tele, tele, tele. Mweza kuiwa, tolo, lo, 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 lo. Gitaa yakwa redioni. Tila, tele, tele, tele. Tele, tole, tele, tele, tele. Muna wao baza mbaya. Navika ndazini ya mandambo sana. Na mwana aketha gitaa. Pio. Mwana, ũsu nĩwĩsĩ kana kĩtawa ngitaa. Kwanza kuna ngitaa syonthe, na mwendei yunye. Wathi arambĩnĩ ya kelĩ rũketawa kĩtĩ kyũmũ. Akonie ngitaa syonthe mwana ũsu. Ita kĩtĩ kyũmũ na ĩkometa mũkau. Kĩtĩ kyũmũ. Asante. Asante. Kũu ĩndĩ kyathĩ, twĩ ready. Yeah. Kũka, nĩ mũthenya wa ũnĩ tu. Kyathĩ nĩ ũnĩ kĩambĩa saa 12 sya majioni. Mpaka wache saa 10. Andũ menda kũsupport, nũkĩtha ĩndĩ ve mũndũ wĩ vaasa, ũsaĩlĩlye, na nũkwasya, ai, eka nĩkĩta mũsupport ĩndĩ kati, ndĩvika. Mũla w'onthe wĩthaa endo nĩ support ya nthooe ngitaa, mĩio, mata nini, kana nũmanthaa kyaũ mbandi ndwaĩsa ũmũkwatĩthya nĩ wa wĩva. Ninyo. Namba ya simũ nĩ 0799314501. Okay, syokelela ĩngĩ, nũndũ ve mũndũ. 0799 314 501. Wow. Ya, mũndũ wĩthaa amanthaa kyaũ nũ, kana endaa support kyaũ. Na ũnthoe ngitaa, ũnthoe any instrument available. Na etha wĩ available kũka kyathĩnĩ kyakwa nĩvika. Nĩ kwambĩa saa 12 sya majioni mpaka late hours. Andũ me sherehe maĩkalaa ata nengĩ aũketi wa kyumwa. Me eka kwĩ kanisanĩ oi vandũ vangĩ va. Ene. Kau nĩ kaseo mũno vyũ, nĩwamathokya kwa nzĩa ĩla. Venue nĩ Mlolongo. Ũyũ Cooperative Bank Mlolongo. Enda ũvutu. Nĩ vau. Ũmya vevane ya Thelo. Kĩlavu kĩtwa Los Fingers. Vevane ya Thelo kũlya. Kĩla kĩtawa nĩ nini? Los Fingers. Los Fingers. Ona kĩtawa kũlya Cooperative. Yeah, basi, kũlya Cooperative. Eka tũtũmĩe Cooperative tayo. Tayo kĩao. Wakũlya Cooperative, wĩ vaa Mbesileli vaa, ũosa kona Mbesileli, nũkona mbana ya kyaũ, mbandi vaa ai. Nĩ vau. Atũmĩa ũla mwana wetwa Kentech. Yes, yeah. Kentech Brands. Good. Nĩvo numisye mbana yakwa. Mwana nzĩ mũseo mũno. Mbaya sana. Nĩ mwana. Anytime nĩ wĩtha sponsor show ĩno. Kana ĩthe takona syĩndũ nesa mũno. Na ĩndĩ namũthokya. Ken wa Kentech, wĩtembea kwaya kyaũ. Nũngakũne. Sio mbosa wala mwana. Wewe ũkana nũnũ na nzovisye mbana yakwa. Na nĩ wĩkatho mũno ĩwa nĩkĩlĩvĩte igwa. Kwa nũkĩta kĩndũ unique. Syĩndũ sya kũigua sya mũndũ ũngĩ. Mbagi ngũgĩ. Ona kĩndũ kĩngĩ makua kyaũ. Baby, mwana kĩna, kĩna meaning. Nĩsona sya katethya nĩ kyathĩnĩ ũnĩ. Na mwĩyeke twĩkati, twĩyete YouTube. YouTube channel yakwa ĩtawa Chau Band Official. Ĩĩ. Wa search Chau Band, ũmbĩthĩa vau mbathi syakwa syĩ vau. Mwana kĩ. Pe, wathĩra latest nĩ, ĩnakola aka. Wĩ vau. Ai, mwakata? Ĩnakola aka. Na wakwatie ata? Wakwatie, nakwatie wathi. Aka wakola vyũ? Vyũ. Nĩkĩ? Nĩkĩ tene, nĩ makimo, eka kũsyaa. Aka no melio. Na ndina syana. Na kwa nũndũ? Eka kũsyaa ĩ, ve ũndũ ũngĩ mwaũ, na ndina syana. Kwa makola ĩkĩ? Kwa makola akata? Eka matw'ĩke anyanya. Matw'ĩke anyanya, na matw'ĩka anyanya, nĩ vamwe. Ũũ nĩ mũke aka, mũnĩ support. Na tũikũna visa, tũkũne selfie nini, mũposti. Kwanza mwĩna kyaũ. Ene. Kĩtambaa kĩu wĩna syana ta yu, no kana kĩngĩ. Itambaa, ũũ nĩ mavikai. Ũũ nĩ mũyũmbanĩsye. Luku, aya ngai vikai. Okay. Twĩthĩane vau. Twĩthĩane vau saa 12 sya majioni. Mũndũ ĩ Victor Ketheka, Amos Kieti, Pato Mtumishi, Njembe Njembe. My sister Redemptor. Ketheka sa, mama sister ũsu mwana mwendete. Ĩndĩ sister ũsu ũla mwokoku. Sister wakwa ũla mwokoku. Nĩwe natĩĩe. Na ũkũie Mombasa. Lakini ũkĩte? Ndisĩ kana ũkũvika. Nĩ mwalimu, ena kana kanini. But kethe present. Ketha, ũkũ nĩ ketha tĩla pia. Aketheke sana. Ketheka sana. Na timu yonthe kũkũvĩla ketha ĩndĩ ĩvika ngalĩkonĩ. Timu yonthe ya Chau Band ĩketheke. Pe madam wĩ Wote, not Wote wĩ Tawa, ndakitale. Ngavya vu no mbi, no ndisi nĩ waite kyaũ oi. Ĩĩ, asante. Nĩsĩ wa mũndũ. Ĩĩ, nĩ mũndũ. Ketheka sana. Nĩsa ve mũndũ ũngĩ mbĩte ngethi. Katũkethye basi tu. Ala angĩ mothe makethe kwa jumla. Yo kwa hiyo nĩ kyathĩnĩ kyakwa. Na ambao mea makethe kwa jumla. Ketheke kwa jumla. Shabiki syonthe sya Chau. Ketheke kwa jumla, nĩmwendete sana. Ĩĩ. Good. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ũsitũtũ Chau. Nĩmwaona maũndũ nĩ maũseo. Ndĩmwĩaa nĩmũetea mĩlio. Mũndũ tũyũ, kama ndika, kekasĩte mũno vyũ na kĩamũete kwina wathi. Na ĩndĩ support, tũkasirike tu tũmsupport. Tũkasirike. Tamwe support ũyũ. Tasonga na mbere, kaĩthĩa kĩndũ. Ona nĩsĩ nye, saizi nĩ simu yĩĩ, ndo nĩwe yĩĩ, andĩsĩ. Kana atũlie. Kana avu nĩngũwonye. Na kĩla kĩ vata, ndona ũkambĩĩsya, ũsu wĩtha weka nesa mũno. Ũkambĩĩsya yu kũtũma support yaku. Othĩa na manelĩ, imagine wewe waya ngita wĩtha. Wana mbandi ngombe waya, waya tu. Waya, ona ngita athia moko nũndũ wa waya. Waya tu, yes. Na mbandi yũngama nũndũ wa waya. Kĩthembe kona ipeka za makange baba ka spring. Kala kwa kana gime cha. Kwanza na mũno mbĩie ũkũnenga mia wathi, ambĩie waya zi ũlo wakwa. Okay. Waya sia, ila sia spare, si ũlo wakwa. So, ũkambĩĩa support mwana wĩtha weka nesa mũno vyũ kũu ĩndĩ twĩmina piũ, nengana namba ya simũ tu, ma support ũyu. Namba yakwa ya simũ ĩla ya M-Pesa na official number. 0799 314 501. 0799 314 501. Eka ĩndĩ, nũndũ kwĩtha at least andũ mekwenda ũmanya ĩndĩ ũtungi waku, tiw'o? Tũmatie. Timatie. Teka na yamo. Enda YouTube mũsaji mbazi yakwa. Kabisa. Kwa yĩtwa kana ndi, kwa yĩtwa nakolaka. Aini mũkamba, mũno na mwaili, kiki cha ndia. Ai kiki cha ndia. Mbathi syaku nasyo mwe. Anyway, nthĩna mĩtambonĩ, twĩ nake mũndũ wĩ Kyaũ Mwene kana. Vaa kwakwa vayĩsĩla ũseki. Kyaweka nĩwete vaa kwakwa vayĩsĩla ũseki. Kwa mwana nũndũ. Kyaweka nĩwete na no jaji wĩsongo netina. Kila. Asante. Kalavu. Kalavu nĩ mina. Twĩ mina nena. Ndienda ũsũnga. Wenda ũsũnga bado? Ina kunenge mukoma. Eka tũmeke imbathi nesa kana nĩ thema isama. Ti sawa sawa. Atũmini wa vau no ĩthĩa kĩndũ kya kũna nesa mũno vyũ. Kwa ĩndĩ mũsyaĩĩsya, asu etawa mũndũ wĩ Kyaũ Band, na ĩndĩ nĩwetĩie nake mũthenya ũmũnthĩ, ta mũsupport no kũsonga na mbere, ĩthĩa ĩndĩ nĩwatũnengelelya wathi mũseo mũno. Wathi nĩ ndawa ya ngoo, wathi wa Ũkamba kĩndũ kya mbee, kĩndũ kĩmwe ta wathi wa Ũkamba ngwĩa. Kwa ĩndĩ, show nĩ mũsĩsĩlĩ kama kawa, nĩtwamwende mũlio, ĩtha na weekend wa kwaĩla. Mama ni yu, nĩ mũndũ wanga kidogo nĩngwĩtha ĩndĩ inyuĩ nengĩ na weekend ũmwe ũkũnwa. Kũkuvĩ nyindĩ mwĩthi mwĩkase, ambe umo, kina, shabiki sana, by the way, akane tambua mana ya Manchester United. Jamaa wĩtawa Makulov, ũsu nĩwe producer wakwa. Jamaa wĩtawa Kevo, producer wakwa bado. Jamaa wĩtawa Kasanga, producer wakwa bado. Asu monthe ma Man U, Kyaũ bado nĩ wa Man U. Nĩ wa Man U pia mimi. Good. Yu timu isu yonthe. Ende inyuĩ mwĩkase nĩ mũndũ wanga weekend, yu tũketha kũinya kũimũvĩla. Nũndũ inyuĩ mũvinga wa kĩla ĩvinda. Nĩ mwana isyana. Timu ĩĩ yatithio nĩ andũ kweli. Na Arsenal, kama kawa, ndovu iko pale pale tu. Tusyokete lenge, tusyokete lenge, tusyokete athũku mũno vyũ. Anyway, mũtiwe nesa, nĩtawa Mwene Mũlio, na nĩ vata naku. Kĩmanyĩthya kya vata, kĩmanyĩthya kya vata, nĩ saa ya mũsenzĩle, nĩ saa ya mũsenzĩle.